Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov rau cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus tag nrho rau nej cov saib sawv daws. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm sawv ntxov na, lub sij hawm sawv ntxov hnub kub tawm lawm thiab. Peb kuj noj tshais tag lawm cov phooj ywg sawv daws na, peb kuj noj tshais tag lawm ces yuav npaj siab rov qab los khawb hoob nab na. Kub kub tshav ntuj tau hnub no ces ntuj tsis luag nag na, ntuj tsis luag nag thiab. Kub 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 kawg nkaus li. Ces dab vam tus me tub nco nraim, nws tseem mus txiav tau ob peb tug ntoo no yuav coj los txhos rau kom ntxoov hauv no na. Yuav muab coj los txhos rau qhov no kom ntxoov es ho ntim hnub thiab tshav ntuj tsis kub kub no na cov phooj ywg na. Es hnub no nej txhua txhua leej txhua tus ho rov qab los sib cog nrog peb ua dej ua num los khawb qhov hoob nab los yog yuav cab fais thiab. Hnub no kuv tus txiv tsev thiab vauv nkawd tseem sawv ntxov mus xaj daws npaum mus xaj xaws fais no na, nkawd tseem mus lawm ces nkawd tsis tau los. Ces tshuav kuv tus txiv tsev nkawd tsis tau noj tshais na cov phooj ywg na, nkawd tseem mus dej mus num lawm ib pliag nkawd los txog ces mam ho los noj thiab tseg zaub tseg mov rau nkawd ces ib pliag nkawd mam ho los noj dua. Tshav ntuj kub tshaj plaws na, tshav ntuj kub ces me tub tseem mus txiav ntoo coj los txhos rau yuav muab ua rau kom duab ho ntxoov. Ces ho tau zoo khawb hoob nab thiab no ne yom, rau qhov hnub no mas tshav ntuj kub tshaj plaws na, los nag ces los los nag, kuj ob hnub no kub ces kub kub kawg nkaus li thiab tab sis mas xav yeej xav kom kub li no xwb, rau qhov ntshaw qhov qhuav xwb tsis ntshaw qhov nkos yom. Es nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus los ho sib cog los nrog peb khawb hoob nab los yog cia ib pliag seb kuv tus txiv tsev nkawd mus los seb puas cab xaws fais tsheej na, hais tias hnub no yog yuav laib xaws fais ntxiv no ces yuav los cab xaws fais no na, yuav los cab xaws fais. Es nej txhua txhua leej txhua tus los ho caum caum peb thiab, hais tag hais dua los rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho zam txim na. Es yuav los txhos ob cov ntoo no kom duab ntxoov, no ces nyob hauv no tshav ntuj tsis kub kub no na yom, kuj khawb laib tob li no lawm thiab. Tseem txhos, txhos tau kuj ntxoov zog thiab na, txhos ib tug ntxiv thiab ces ntxoov kawg lawm. Ces kuj yog ib qho tsis tshua sab thiab. Ces tsuas tau txhos li no mas tshav ntuj ho tsis kub kub na, cov phooj ywg na, kub kub. Ib me chim saum no ne ces cua tuaj ntxiag thiab na, cua kuj tuaj ntxiag thiab ces kuj tsis kub thiab, tab sis chim no ces sawv ntxov ces nws tsis tau tuaj cua na. Es txiv hluas thiab dab vam thiab dab vam tus me tub thiab txiv hluas tus me tub peb cov nyob ces ho mam ho los khawb, khawb tsuag tsuag kom tau kom txaus ces ho yuav yuav daws npaum los ces ho yuav muab kauj thiab no na. Es dab tsi los yeej yuav siv tag nrho, lub hoob nab no yuav siv thiab. Yog tsis muaj lub hoob nab no ces yus ua li hais os, laj laj mus puag nram tej na yom, ces yuav muaj hoob nab ces nyob ze ze no ces thiaj li tsis nyuaj siab thiab. Es yuav tsum tau ua kom tau lub hoob nab los rau lub tsev, ces nyob ua ntej na, lub qhov dej ces lawm hnub pem mam li tshau, hnub caij noj qab peb caug ntawd mam li tshau es thiaj tshau laib mus tob no na. Ces kuj khawb laib tob li no ntag na, khawb ib me chim ntxiv xwb ces tej zaum nyaj laib txaus thiab na. Txhos lawm ob tug duab ntxoov no ces nws kuj ntxoov thiab na, nws kuj ntxoov thiab tshav ntuj tsis tshua kub lawm, ces zoo khawb kawg nkaus li na. Peb cov nyob peb noj tshais tag ces ib co tuaj khawb no no na, ho kuv tus txiv tsev thiab vauv ntxhoo nkawd tsis nyob lawm, ces tseem mus hauj lwm lawm tsis tau los na. Yus ua tus khawb ces yuav tsum tau nrhiav duab ntxoov ntxoo ntxoov no tsis kub kub yus. Sib pab khawb na, nag hmo lawv coob leej khawb ces kuj khawb laib tob kawg thiab na. Sab pem no ces yog sab av txhub ces tob kawg, ho sab nram no ces sab tseem qis na ces tsis tau laib tob heev na. Ces yog kuv tus me tub koob hmoov na, kuv tus me tub koob hmoov ces ciaj ciaj tsis qob taug li. Nyob rawv ntawm kev tsheb no ces pom txhua lub tsheb tuaj los nws yeej ntsia txhua na. Ces mas xav xav ua si tshaj plaws na, nws yuav pais ua si kom pob zeb thiab no na. Kom pob zeb nej las, nyiam kom pob zeb tshaj plaws. Kuv tus me tub koob hmoov na, nws mas xav kom me tub poob muab nws tuav mus kev ib hnub ib hnub. Tus me tub no yog kuv tus nyab dab vam nkawd tus me tub ntxawg na, mas nws mas xav xav mus kev mas nws yuav kom tuav nws mus kev ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub no na. Pab pab. tso tes xwb na, cov phooj ywg sawv daws. Me nyuam quav xyaum tso tes, nws tuav tau qhov twg ces tab tom tuav tuav pais pais kev xwb ho nws yuav kom nws mus ces nws tseem ntshai ces nws tsis tau kam mus thiab na. Me nyuam quav xyaum tso tes zaum hauv av no xwb. Me tub mos, los tom niag. Los, koj tsis los ces tais pais noj noom lawm na. Nws tuav tau qhov twg ces nws sawv ua si li na, nws mas tiag kawg nkaus li kawg. Paub los lauj, paub los pem lauj. Kuv tus txiv tsev nkawd kuj los thiab na. Yuav mus xaj xav hais xaj zaub, yuav zaub chim noj su. Yuav leb koj xav hais los lauj. Peb twb noj lawm. Peb noj es lawv khawb hauv naj ntej tshuav neb los neb koj txiv neb mam los noj. Peb xyaw cia li hau rau toj qaib. Kuv tus txiv tsev ces nkawd nyuam qhuav pais tab laj los txog ntua ntawm no na, nkawd twb los txog ntua no thiab ces nyias npaj pais rau mov rau kuv tus txiv tsev nkawd noj thiab. Hais tias tsam ib chim tshav ntuj kub nkawd mus kom nkawd yuav zaub tib si, yuav ub yuav no los es thiaj li ib chim thiaj tsis laib mus yuav na yom. Ces kuv tus txiv tsev nkawd kuj nyuam qhuav mus tab laj los txog ntua no thiab mus yuav lawv ib kauj xav fais los ntxiv lawm. Es cia hnub no seb peb puas tau laib cab fais na, cov phooj ywg sawv daws na. Peb kuj sawv ntxov tsees ces peb twb npaj tshais npaj ub maj no noj tag lawm ces tshuav tus txiv tsev thiab vauv nkawd, ces mam li ho npaj rau rau nkawd noj thiab. Qab qab koj peb noj, tag kis no peb noj ib qho nqaij npua teb xyaw, peb muab hau kua xwb mas qab tshaj plaws na, qab qab peb noj noj rau plab npo xwb. Yog tias lwm yam ces yuav noj tsis tau, nqaij npua teb ces qab kua tshaj plaws no, qab tau cov kua ntshiab ntshiab na. Kuv tus txiv tsev nkawd los no ces yuav los sib pab ua hoob nab los seb ces los ua dab tsi los mam sib pab nroo rov qab los ua na. Cov phooj ywg na, lub sij hawm no ces lawv kuj khawb laib tob tob kawg thiab na. Cov ntawm no ces lawv nyuam qhuav mus khawb sab sab, lawv nyuam qhuav tawm plaws los no ces cov no nyuam qhuav mus hloov. Ces cia dab vam nkawd thiab txiv hluas tus me tub no hu lub npe hu ua me Os na, Os Lwm no na yom. Ces ob tug no mus hloov ib pliag sab sab ces cov mam li ho mus hloov dua. Es sib pab ib leeg, ib lub qhov no mas hloov ob leeg xwb rau qhov ti ti. Ti ti ob yom, txog txheej av koj es pos phom lawm los mas. Niag muab tsuj tawv tawv heev. Sab kawg li, twb yog coob coob leej sib pab nroos li no na. Yog tsawg tsawg leej ib leeg ob leeg xwb mas ntshe yuav sab heev os. Lub ko yog lub tooj dab tsi haib luaj. Sib pab khawb na, sab sab li nag hmo lawv coob coob leej khawb ces tej laib tob tab sis ho tsis tob tob npaum no thiab, tag kis no lawv sawv ntxov khawb tsam no xwb ces twb tob kawg thiab na. Tob li no mas ntov av mas nws yeej ib nyuag sab zog. Sib pab li no thiaj li tsis sab sab, coob coob leej li no sib pab mas ua duab ntxoo li no thiab mas thiaj li os txiav ntoo kub khawb tsis tau li ces me tub nco nraim thiaj mus txiav tau ob tug ntoo no coj los txhov rau na ces ntim hnub ces kuj laib duab nkaum ntxoo thiab ib nyuag kheev zog na. Yog twg sab sab ces twg tawm los ces tawm los nyob qhov no. Kuv twb pom yaj nrad los mas. Thawj kwv niag xov pom. Tsis raug xov pom yaj nrad rov qab los. Thawj, tus lus yog me koob yom. Koj ne, koj yuav ua dab tsi? Es koj yuav mus npaum li cas hlau qhov twg os? Soob zog ntshe tsam tsis khov. Yog wb tseem hais li ko. Yog ntxiv. Yog ob tug ntshe tsis haum thiab xwb. Coj mus sim mas. Nej looj ua pav los yog nej looj tso ko taw nce na? Tsis rau sab khau ntaub ces pam kiag ob tug ko yeej ntseg kiag no ces tuaj pes looj kiag. Pam kiag ntawd. Kuv twb ua ob tug li ko, kuv nyob nce mus, pam kiag rau sab khau ces tawm nkaus ib do no ces koj nce mus ces ntxig nplho. Nce mus ntxig nplho yooj yim tshaj. Khoob khuab na, kuv tus txiv tsev lawv tias khoob khuab hlau, ob tug hlau yuav pais ntxig rau tus ncej xav fais tom no es daum no na. Es cia seb kuv tus txiv tsev nws yuav mus khoob khuab pom laib hlau na, pom laib hlau na. Laib hlau ces nws yuav, lawv hnub no kuv tus txiv tsev lawv cab fais rau peb siv thiab no rau qhov tias peb tuaj nyob ntawm no ces txom nyem tiag tiag na cov phooj ywg sawv daws na, peb tsis muaj fais li. Vauv Ntxhoob muaj ib lub npe xwm ces tsaus ntuj ces coj mus xaj ib hmo kaj ntug plaws ces coj tuaj ces sawv daws xaj xwb no na. Peb coob leej mus no, peb cov xov tooj es tag nrho cov no ib leeg lub leeg lub na es tsis txaus xaj li na. Rau qhov tias ntshaw cov xav fais coj los tau xaj xov tooj los ua cab teeb taw kom pom kev lauj no na, yog ntshaw tshaj plaws li na. Ces ib co khawb qhov no, ib co mam mus cab fais los kuj tau thiab no na. Nyob nyob muaj fais kam lawm, nyob tej lub zos tsis muaj fais mas nyob tau kho siab tiag cov phooj ywg. Tsis muaj xav fais ces ntshaw fais tsis ntshaw mas xam maj ntse ntsoov cov xav fais saud los siv tsis laib na. Tsaus ntuj es teb nti tsis muaj teeb taws los nyob nyuaj, tsis muaj xav fais taws, xaj xov tooj los nyob nyuaj li, ntshaw tiag tiag li. Xab maim thaum ub es yus kuj nyob nyob kam lawm kuj nyob laib thiab, yus kuj tsis nco qab ntshaw txog tej fais no thiab, tab sis no nyob nyob muaj kam lawm ces ntshaw kawg nkaus na. Tsam no ob tug hauv yeej sab kawg thiab na, tib pliag no ces cov ho yuav pais hloov thiab. Ob txog txheeb av puas phom lauj. Sib pab nroos li no xwb na. Twb tsis tau xov laj kab txog ntawm vauv nkawd qhov av na, vauv nkawd qhov av ntawd ces tus pas nram no na yom, tus pas dawb dawb me me dawb li nram no na, nkawd qhov av nyob nram no. Ces cov av ces txhub li no lawm xwb, lwm hnub ces kuv tus txiv tsev wb tseem yuav tuaj pab vauv nkawd kauj qhav phees thiab no na, noj peb caug lub qab peb caug ntawd seb nkawd ho puas npaj tau. Yog tias npaj tau no los muaj muaj me tub me nyuam thiab ces yuav tau tuaj ua tus laj kab qhov phees no thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas ntshai tub sab na, yuav tau ua laj kab zoo zoo rau. Muaj nyiaj ces yuav yuav ob peb lub koob coj los cawm rau thiab na, rau qhov tias ntshai, laib ntshai tub sab tshaj plaws li na. Ces mam li nim hnub tuaj kauj tau ces mam li thom av ntxiv ces mam li nrau av pem no los txhub rau ces laib qhov no los ntxiv ces dav thiab na. Yog kawg. Me os sab sab ces me os lwm twb tawm los lawm. Nws me me los nws muaj muaj peev xwm kawg nkaus thiab na. Caij tsheb cav los nws caij tau, dab tsi los nws ua tau txhua yam li. Nws keej npaum nkaus li yus no, nws ib sab tes me me ais xwb tab sis mas nws keej tshaj plaws li na, nws ntxim hlub kawg na. Nws ib sab tes ces thaum yug los ces nws yeej me me quav, ces nws yeej ib tug ntxim hlub kawg nkaus na cov phooj ywg na. Nws ib sab tes me me los nws muaj muaj peev xwm tshaj plaws li. Yus es yus ob sab niag tes ntev nqa loj npaum no los yus twb ua tsis tau dab tsi thiab, yus twb tsis muaj zog npaum nws thiab. Tab sis yus pom nws ua dej ua num ces yus kuj hlub hlub nws tshaj plaws. Ces coob leej na, ces coob leej zaum qhov no, nkaum duab ntxoov qhov no sib pab nroos cov phooj ywg. Khawb laib tob thiab na, tob zog thiab. Twb txog ntu es, twb txog cov av es tseem tseem av es phom phom hauv lawm na. Cov av pob zeb ces twb khawb tag lawm. Kuv tus txiv tsev nkawd rov qab mus nrhiav hlau, yuav los tau cov hlau daum nce cov qhov no mus cab xav fais no na. Kuv tus txiv tsev nkawd yuav rov qab pais hauj lwm lawm thiab. Nkawd los noj tshais tag ces nkawd kuj muaj hauj lwm ntau ntau kawg nkaus. Kuv tus txiv tsev Haj Voom nkawd tsis tau nyob na, nkawd rov qab npaj mus nrhiav hlau dua thiab no na. Nrhiav cov hlau es loj loj luaj ntiv tes xoo na yom, coj los ntxig cov xav fais tom no na, ntxig kiag tus xav fais loj loj siab siab es qis taub zog no, ces yuav thiaj li daum nce no na. Ces kuv tus txiv tsev nkawd rov qab pais lauj. Yog Phob pais ub ub lauj. Npaj npais, npaj npais rau Phob. Npaj yawm txiv no, npaj Phob. Tam no ces tub ncua nraim thiab vauv Kiaub nkawd ho mus pauv na. Thiab coob leej kev sib hloov li no, ob leeg khawb ib pliag, ob leeg khawb ib pliag thiaj tsis sab sab. Yog tias yus ib leeg thiab ob leeg xwb ces sab sab kawg, khawb khawb sab kev laib los so txaus txaus rov qab mus ua dab tsi mas. Lawv kuj coob coob thiab ces koj hloov kuv ib pliag kuv hloov koj ib pliag xwb na ces kuj yooj yooj yim thiab. Cov phooj ywg, sib pab nroos li no na, ntshe txoj kev sib pab li no na. Tsis hais yuav ua vaj ua tsev, hais khawb qhov dej ua ua no li, ntshe tshee txhawv ze mus muab rauj ntaus, muab rauj khob rau. Cas mem tag cas zoo nkhaus tag. Ces kuj ti txheej av phom phom hauv thiab na, txheej hauv ces nws kuj phom phom thiab, nws zoo khawb thiab na. Ces sib pauv li no thiaj li tsis sab sab. Khawb tus twg kub sab sab heev ces mam li lug su. Tsaus ntuj kub no ua hauj lwm mas sab tshaj plaws na, sab kawg nkaus li. Yog hais tias tsaus ntuj tsis kub ne ces ib nyuag kheev zog, tsaus ntuj kub mas sab tshaj plaws na. Tshuav vauv nkawd tus qhov phem na, lawm hnub tshuav tuaj pab nkawd kauj thiab, pab nkawd kauj kom thoob plaws nkawd lub vaj loog no. Yuav ua ib tug laj kab, ib lub laj kab zoo zoo laug rau, rau qhov tsam lawm hnub nkawd tus me tub koob hmoov txawj mus kev ces nws mus pem kev tsheb thiab mus da da dej pem ces nws tsis paub zam tsheb ces yuav tau kauj qhov phem ua laj kab rau thiab. Kub kub ces sawv ntxov tsees no ces nws kub kub txaj tsis tau zoo pw ces ntaiv ntaiv ces kuv dab vam kuj mus txiav lawm ib tug ntoo no coj los txhos ntis rau thiab na. Tus ntoo no coj los txhos ntis hnub thaum lub hnub tawm plaws rau pem no tuaj na yom, ces thiaj li tsob no ntoo no ntis, thiaj tsis tshua kub os tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nej ib pliag zaum no yog tias kuv tus txiv tsev thiab vauv nkawd mus nrhiav saib pom lawm cov hlau yuav coj los daus tus ncej tauj fais na yom, tab sis tsis yog cov loj tus me, cov no cov me zog no ces lawv yog cov lawv nyuam qhuav txhos lawv yuav cab dua fais tshiab no yom. Cov lawv twb cab no ces cov qub lawm na yom, ces ib pliag lawv mus nrhiav lawm hlau los saib peb pom cab fais tsheej li cas na. Yog tias hnub no cab fais tsheej no los ib pliag mam li muab yees yees rau nej txhua leej txhua tus ho tau saib thiab. Es saib peb ho ua vaj ua tsev li cas los mam ho muab yees yees rau nej saib thiab os cov phooj ywg. Lub tsev no ces thaum tsis tau txhos kuj saib zoo nkaus me me xwb, muab txhos lab ncej los kuj loj thiab na, kuj loj kawg thiab. Ob txij ntua puag tom ob tug ncej qis zog puag tom los, tsis ces muab hais los mus ces ntev dua. Lub no loj zog lub nrad, vauv lawv lub es lawv nyob nyob nrad. Ces lam nyob, hnub nyob tias muaj nyiaj los no ces nyob nyob mus, lawm hnub muaj nyiaj no los mam li ho ua dua lub tsev loj rau ntawm cov av nram no na. Ua dua ib lub rau nram no. Yus tau ib lub no nyob lawm ces yus tsis muaj los kav liam mas lam nyob, nyob nyob mus lawm hnub yog tias kaum tawm xyoo tom ntej no yog muaj no los yus mam ho ua dua. Av kuj dav dav thiab nyob qhov no kuj tab tab cua xis xis nyob kawg nkaus. Pom tej roob tej hav tim tej no mas kho siab zim xwb. Tsam no ces me tub koob hmoov nws kuj los nyob nws lub laub thiab na. Yog nyiam nyiam nyob nws lub laub no ces nws kuj nyob lub laub no thaum twg yus sab sab ces yus ho los muab nws tso lub laub no thawb ua si ces nws muab txoj hlua khi zoo zoo thiab ces nws tsis poob lawm ne yom, ces muab nws thawb ua si. Tub mos, pauj kav liam ib pliag mam kho rau. Ces nws kuj nyiam nyiam nyob lub laub no tshaj plaws li. Muab nws laub ib hnub ib hnub ib hnub ces nws tsaug zog ces muab nws pw no rau qhov tias nws muaj qhov chaw qhau lawm nws pw ua si na yom. Ces kuj yog ib qho yooj yim rau peb thiab. Thaum twg yus puag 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 nws ho ceeb ceeb thawj los yus ho puag tsis taus los muab nws tso zaum lub laub no ces muab nws thawb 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 ces nws tsaug zog ces muab nws pw xwb na, muab nws qhau tiaj tiaj ces muab nws pw xwb, nws pw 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 sawv tsees los ces nws rov qab los ua si ua si txaus ces rov qab ua si txaus twg no quaj quaj ces muab nws tso pw ces nws tsaug zog xwb na yom. Lub laub no mas yeej tau hauj lwm kawg nkaus thiab me tub mas nyiam nyob tshaj plaws li na. Laub ib hnub ib hnub li. Koj hle koj txhais khau los? Los? Kuv tub mos hle khau los niaj niaj me. Tub koob hmoov, tub hmoov. Niaj, txhob noj. Kuj khawb laib li no thiab na, tsim no ces kuj khawb txog ntua xab av phom phom kawg nkaus li thiab. Kuj mus txiav laib ib tug duab ib tug ntoo no coj los ua duab ntxoov ntxiv thiab. Kuj ntxoov ntxoov tshav ntuj kuj tsis kub thiab na. Kuj khawb laib tob tob kawg thiab na, ntshe yuav khawb li pes tsawg mev na. Rau qhov tseem yuav kauj ntxiv thiab ces nyaj khawb tsis tshua tob heev ntxiv thiab ces nyaj txaus thiab. Hnub no mas ob hnub no tshav ntuj kub heev li os cov phooj ywg. Ob hnub no mas tshav ntuj kub ib pliag tas zuj zus no ces cua tuaj nplawm ntwm thiab ces tsis kub na. Kuv tus txiv tsev nkawd ces thiab vauv nkawd tseem mus nrhiav hlau no nkawd tsis tau los. Ib pliag nkawd los ces yuav cab fais no ces seb ib pliag nkawd los seb cab fais puas tsheej na. Kuj khawb laib tob tob kawg li thiab. Txog ntua qhov av phom phom no ces yus tsis tshua laj khawb lawm. Txheej saum no mas nws phom thiab tab sis nws ua pob zeb, nws ua pob zeb hauv hauv no mas tseem tseem av xwb na, tseem tseem av xwb. Av mas phom phom kawg li na. Tam sim no ces kuj khawb laib tob kawg thiab na, twb khawb dhau txheej phom phom ntawd rau pem hauv thiab na cov phooj ywg na. Kuj khawb laib tob tob thiab. Lawv kuj sab kawg nkaus li ces tseem so na. Lawv txhob no txhob tug los tseem so ib pliag tso mam li khawb. Tub nco nraim lauj, me os lwm lauj, vauv kiaub lauj. Lawv sab sab lawm ces so ib me ntsis mam khawb dua, yus ua yus li xwb ces sab sab lawm yuav tau so thiab na cov phooj ywg na. Twb yog muaj cov duab ntxoo, twb yog muaj cov ntoo no los ua duab ntxoo na. Muab cov no txiav coj los txhos rau xwb. Rau qhov tias tsis ua no ces ntshe tshav ntuj kub heev yuav sab heev. Ces kuj txiav tau coj los txhos no ces nws kuj ntxoov ntxoo ces lawv kuj khawb khawb ib hnub no kuj dhau kiag txheej av phom phom no rau pem hauv thiab na. Ces yuav khawb me ntsis ntxiv xwb ces nyaj yuav txaus thiab os tsoom phooj ywg sawv daws. Khawb laib tob tob kawg thiab na, ho Maiv Ci thiab Maiv Sib ob tug tseem mus yuav zaub pem tab laj los noj thiab yuav ib toj nab koj no rau lawv rub dej haus no na. Ces ib pliag no ob tug yuav npaj los ua su noj thiab. Nyob zoo na sawv ntxov na cov phooj ywg na. Kuv ces tag kis no ces kuv cia li sawv los ces vauv wb kuj pais ncig yuav khoom ib qho rau ib qho puag pem Loob Xas mus xaj nyuag nres npauv lauj, mus yuav tej nyuag xaim fais ntxiv thiab mus yuav ib yam ib qho me ntsis. tej ces kuv thiaj tsis tau los tawm los hais lus rau nej cov phooj ywg sawv daws los rau nej zam txim pub na. Vauv wb nyuam qhuav los txog ntua no thiab xwb, ces wb ho yuav mus nrhiav tej khoob khuab tej nyuag xaim fais los tej nyuag hlau los yuav los saib yuav nce li cas thiaj nce tau cov ncej fais no. Yuav cab fais puag tom lawv ob peb yim kwv tij nyob tom sab roob sab tod na. Ces qhov los tod mas ntshe yog li 400 mev mas thiaj ti tod no ces wb dhia dhia ib tag kis no na, cov phooj ywg na, dhia ces twb tsis tau laib hauj lwm tiav tas los twb tav su lawm thiab. Ces kuv thiaj tsis tau los nrog lawv khawb qhov na, nej txhob xav cas cov phooj ywg sawv daws. Peb ho yuav los npaj su noj tej tas ces peb ho yuav mus cab fais li ntawd na cov phooj ywg na. Tsheb kuj thauj dej tuaj thiab na, peb cov dej tag nrho twb tshuav tsis ntau thiab ces ua li tsheb thauj dej tuaj. Kuv tus txiv tsev nkawd ces tsis khoom li os. Tsum muab kuv tus me tub lub tsheb no tshem rau. Yog. Thauj dej tuaj na, peb dej tab tom tag nrho peb coob coob ces peb kuj haus dej heev kawg nkaus li. Peb mas haus dej heev kawg nkaus li. Thauj dej tuaj no ces peb yuav yuav plaub taub dej na, los yog peb taub dej tsis paub seb tas tsawg lub, tas tsawg lub ces yuav tsawg lub xwb. Peb mas tsis txaus haus li rau qhov coob coob leej ces haus dej heev li na. Ces puas tab tom tsawm dej. Twb plaub, lub twg dej tas ces nqa los yuav dej. Yuav dej, haus dej heev heev li. Peb mas peb haus dej heev tiag tiag li. Ib hnub haus tag ob peb taub li. Thiab peb tsis muaj dej ua zaub ua mov no ces peb muab cov no ua zaub ua mov noj peb haus thiab si ho dej tsaug zaub ces peb muaj lawm na. Thauj dej tas li twb yog lub tsheb no nws khiav paj cas na, yog tsis khiav paj cas mas peb tsis tau dej haus thiab na cov phooj ywg na. Peb npaj qhav kom lawv tsawm dej ntxiv peb thiaj tau dej haus. Coob coob leej ces qhib dej kawg nkaus na, siv dej loj loj kawg nkaus li, rau qhov tsis tau tshau lawv qhov dej na, nyuam qhuav los nyob xwb ces tsis tau tshau lawm ces peb tseem muab cov no haus thiab ua zaub thiab ua mov thiab, dej tsaug zaub thiab dej da ces peb lam da tus nyob ntawm qaum kev tsheb ntawd xwb na.